Safi dan Auri adalah dua kucing betina bersaudara yang mengambil Instagram dengan kontras, mantel perak dan mata pirus yang memesona. Instagram tidak kekurangan superstar hewan, mulai dari kucing bulunya yang indah, atau dua matanya yang berbeda, tetapi ketika sampai pada mata pirus yang paling indah, tidak ada yang bisa bersaing dengan Safi dan Auri. Sebelum kita mulai, bagi yang belum subscribe, kami ingatkan kembali untuk klik tombol subscribe serta menyalakan notifikasi lonceng agar tak ketinggalan informasi. Serta jangan lupa klik like dan share agar kami makin semangat dalam upload video. Kucing biru Rusia yang disebut jenis Amerika, berbagi mata paling indah yang pernah Anda lihat, hanya dapat disaingi oleh sesama bintang Instagram Iris dan Abis. Dua keindahan kucing mungkin terlihat seperti kembar, tetapi mereka hanya saudara sedarah. Safi, kependekan dari Safira, lahir pada musim semi 2016, dengan Auri mengikuti pada musim semi tahun yang sama. Memisahkan mereka lebih mudah pada awalnya, tetapi ketika mereka berdua menginjak dewasa, yang mana mereka menjadi lebih sulit untuk mengatakan pada 122.000 pengikut Instagram mereka. Pemilik mereka, pasangan yang tinggal di Reading, Inggris, mencatat bahwa Auri memiliki wajah yang lebih bulat, telinga yang lebih lebar dan bulu yang lebih gelap, sementara Safi memiliki wajah yang lebih bersudut dengan telinga yang sedikit lebih tinggi. Terlepas dari temperamen mereka yang berbeda, Safi lebih tenang dan Auri lebih menyenangkan. Kedua saudara ini bergaul dengan sangat baik, dan suka berpose untuk foto, seperti yang dapat Anda ketahui dari koleksi foto yang indah di akun Instagram mereka.